Шықәсқәак раԥхьа иуцәыӡыз уҩыза гәакьа иҟамзаара иаҳа-иаҳа иуныруа ианалаго, уи уааигәара уаҳа иԥсы ҭаны дышзымгыло мчыла ухы агәра анаургалак ауп. Уи агәаанагара уара даара акыр уаҿагылоит, унԥан иуқәужьлаӡом, аха зегь акоуп, ани узықәгәыӷуа гәыӷра арахәыцба иаҳа-иаҳа иумпыҵанҵәоит. Раԥхьа уи ибжьы уханаршҭуеит, нас иччаԥшь, аҵыхәтәан иҟазшьа. Уаргьы иумбаӡакәа, иара игәалашәарахь узго амҩахәасҭақәа уцәыӡуа уалагоит, урҭ ашьац рықәиаауеит, адәы ԥшӡа еиԥшнатәуеит, аиҩдырара уцәыцәгьахоит. Уи ибзианы иугәаладыршәоит апоет ицәаҳәақәа. Агага ԥшшәеиԥш, ихыгагаауп адәҳәыԥш, иашәызшәоуп ашәшьы, ишыҟоу уажә аԥштәы, уи цқьа ирыԥхаӡам, амра иацшьыжьӡа, уи аныҟәцәаа кашьит, адәҳәыԥш агәы хәашьит. Абжьааԥны еиԥш, иахьагьы иаартуп аредакциа ажурнал «Алашара» аредактор хада иуадахь инаго ашә, аха иахьа иҭацәуп уи аҭыԥ. Ахьаа ду змоу хьшәашәарак аҵаны. Иахьа ҳанааҩнала, аӡәгьы иааира ҳҭахӡамызт иара еилымкаа. Иуада хьшәашәаӡа. Абри ахәышҭаара зырԥхоз, изырлашоз, ижжаӡа амца ҳзеиқәызҵоз иара иакәзаарын. Уи иахьа иаҳнырит, уаҵәгьы иаҳныруеит, уи хашҭшьа амаӡам. Имшра, иразра, илашара, ауаҩы ила, ибзиабара ила зегьы иара ирҿиамҭаҿ иҟоуп, уи ирҿиамҭа иалацәажәо аҵарауаа ҳаԥхьаҟа егьаҩ ҟалап, аха еиҳабык, уаҩԥсык иҳасабала сара хаҭала даара иснырит иҟамзаара иахьа. Ари адунеи ҳазқәу ишаамҭалоу, ишуаароу ауҳзымдырхуа, аха аӷьараҳәа иувагылаз, ухаара зыгәра угоз ауаҩы иаалырҟьаны дыхәжәаны дкаҳар, ари ихыхьуп, игәыхьуп, иҭаацәареи ииашьареи рымацара ракәӡам, ҳара ивагылаз иҩызцәа ҳзыҳәангьы. Анатоли Ианкәа-иԥа аԥсҭазаараҿы иныхгыла-хгыло иааиуаз, ахҷа дхыхуа иааиуаз дреиуаӡамызт иара. Иара қыҭа ҷкәынан, ақыҭаҿы аҟьаҵәырагь дылагылахьан, аџьаха-џьафарагь ибахьан. Иаԥсуа хаҵаз, зхы инаркны зшьапаҟынӡа аԥсуаразы, аԥсуа жәлар рзы, Аԥсынразы згәы иасуаз иакәын. Аибашьра анцоз аамҭазы аидеологиатә фронт аҿы иара иҟаиҵаз, ихы-игәы иҭигаз ажәеинраалақәа ирылхны ашәақәа ацәаҳәаҿы, абри аибашьра ацәаҳәаҿы инарыгӡоз ҳиааира дырааигәон. Иахьатәи амш иаҳхашәыршәо абираҟ иара ихәҭаа ӷәӷәалоуп. Зегь раԥхьа иргылан иара ҳәара аҭахума? Дпоетын, дпрозаикын, дпублицистын, ҳажәлар ибзианы иацырдыруаз, ҳажәлар зажәа ргәаҿы инеихьаз иакәын. Аха ҳара аус ицызуаз, уи инаҷыданы иаадыруаз абри ауниверситет аҿы иумоуа, шьҭрала иаауа ауаҩра, аамсҭашәара, агәыҭбаара, улахь уџьымшь ыҟоуп ҳәа сара Анатоли аӡәы иеиҳәахьеит ҳәа сыҟаӡам. Убриаҟара дуаҩы аамсҭашәан, убриаҟара дуаҩы еиҿкаан аколлектив аҿы зегьы-зегьы ҳанааԥш, ҳхы ԥҽны иаҳбеит ҳәа абас ауп иахьа ҳҭагылазаашьа шыҟоу. Ари ицәыӡ дууп, харҭәаашьа змам цәыӡуп ҳажәлар рзы, ҳашәҟәыҩҩцәа рзы, ҳАԥсынра азы. Аредакциаҿы иҟоу ахьанҭара рнырит аԥсуа поет Дырмит Гәлиеи Таиф Аџьбеи рпремиеи алауреат Анатоли Ианкәа-иԥа Лагәлаа иҩызцәа реиԥш ирҿиамҭақәа зныруаз аԥхьаҩцәагьы. Абас иаалырҟьаны, шьыжьы уааԥшыр, ухы ԥҽны иубааит ҳәа шырҳәо еиԥш, убас дҳаԥхеит, Аԥсны зегь даԥхеит. Аԥсуа культура, аԥсуа идоуҳа, аԥсуа шәҟәыҩҩра, аҩыра, зҳәаз еиԥш, иара иҭыԥ зыԥсахуа акгьы ыҟамкәа убас еиԥш иҟоуп. Хымԥада, ари аҩыза аԥсра абас иаалырҟьаны иӷәӷәаӡа игылаз ауаҩы иԥсра даара уаҩы игәы ҭнаҟьоит. Игәы ҭнаҟьоит, ҳразҟы уаназхәыцлак, ҳаԥхьаҟа аҿарацәа рааӡара, ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәагьы, арҿиаҩцәа ҿарацәа рааӡараҿы, егьи зҳәаз еиԥш, аперспектива, ҳразҟы уаҵәтәи ҳамш уанахәаԥшуа, даара ушәаратәы иҟоуп. Избан акәзар, Анатоли рыцҳа, Анатоли иҟам аӡә иеиԥш, аҳәара сцәыхьанҭоуп, аиаша азыҳәа, уи дызҿыз, уи иидыруаз, уи иҟаиҵахьаз, дызнысхьаз амҩа даара акраҵанакуан. Анатоли усҟак длахҿыхын, убысҟак дыбзан, ус уҳәар ауазар. Уажәы иԥсыз аԥсрахь идкылара даара иуадаҩуп. Уи соуп еснагь аҩыза гәакьа. Раԥхьа иргыланы ҳҩыза иакәын. Нас егьырҭ, апоет, ашәҟәыҩҩы, ажурнал аредактор хада, урҭқәа зегьы, ҳәарада, ҳара иусушьа, ибаҩхатәра даара патула ҳазнеиуан, еилаҳкаауан. Аха раԥхьа игылаз ҳа ҳзыҳәаны иҩызара акәын. Избанзар, аҩызараҿы Толик иеиԥш ицәгьоуп ауаҩы иԥшаара. Усҟак дҳаиҷаҳауан, дҳахӡыӡаауан. Уахьихәаԥшуаз, абри игәы егьасыргьы ахаан иҳәаӡомызт. Уаҵәҟьа аҩныҵҟа иаанижьуан. Уи акәхап абас дхәыжәжәазгьы. Еснагь аԥышәырчча иҿықәын, алаф иҿықәын, алахҿыхра. Агәкаҳара издырӡомызт. Аха иҟалаз жәбоит, ус илахьынҵа, ус иҟазар акәхарын, итәы ҳаздырӡом, иаҳҳәои, шьҭа Анцәа инапы ҳануп. Аха ацәыӡ ду ҳауит зегьы, ацәыӡ ду. Ҩызак иаҳасабала уажәраанӡа ишысҳәоз еиԥш, аха аҩызара уи ҳара ҳаизыҟазаашьоуп, аха ҳара ҳсахьаҩыра азыҳәан, ҳкультура азыҳәан, ҳлитература азыҳәан даара ацәыӡ ду ҳауны ҳаҟоуп. Уи иҭыԥ аанызкылогьы, дасу иҭыԥ аӡәгьы изаанкылаӡом, ҳәарада, дарбанызаалакгьы, аха ара аус аҿы даара иуадаҩхоит, уи аҭыԥ аанызкылогьы ҟалашьа амаӡам. Редакторк иаҳасабала, поетк иаҳасабала, шәҟәыҩҩык иаҳасабала, ҳәарада, уи иҭыԥ иеитәын, уи аанызкылогьы дҟалаӡом. Хыхьынтәи Анцәа иуҵеиҳәо, ма улахь ианиҵо, абри иус ԥшьа мацара даҿызаат ҳәа. Сара иҵегь-иҵегь алшарақәа сыман, аха абри аус кажьшьа сзамҭеит, избанзар ари са исыԥсҭазаарахеит. Са исыԥсҭазаарахеит, иахьа сахьыҟазаалакгьы, убарҭ ашықәсқәа саныхәыҷыз аахыс сахьыҟазаалакгьы, арҭ аҩымҭақәа сыцуп, изыҩлароуп. Уи акы исыҵанаҳәоит, акы иснардыруеит, акы убас еиԥш агәра снаргоит, абри сымҩыр ада ԥсыхәа амамкәа. Ауаҩы убыс дҭанаргылозароуп ашәҟәыҩҩы, иҩыр ада, исҩыр сыхәҭоуп ҳәа акәымкәа, исымҩыр ада ԥсыхәа сымамкәа, угәы ҿкааны иакуа. Убас иҟоуп сара сзыҳәа алитература санхәыҷӡаз аахыс. Зны сымҩа хзыркәшаз, зыԥсҭазааратә кәаԥ ықәзыргылаз Анатоли Лагәлаа инапы иҵыҵыз акыр ишбеиоугьы, аҵыхәтәантәи амш аҟынӡа инапы злакыз аԥхьаҟагьы дызхьымӡаз игәҭакқәа акыр ирацәан. Уи дахьҳавагылаз ҳара ҳзы акырӡа аҵанакуан, ҳазлаиқәгәыӷуаз ала, макьана иаԥхьаҟа илшаша даара ирацәан, ҳәарада, избан акәзар, алитератураҿы убриаҟара есааира ирҿиара амҽхак аҽарҭбаауан, апоезиаҿ акәзааит, апрозаҿ акәзааит. Уи иаҵанакуа даара ирацәоуп, иахьа ус иазыҟаҵоу, зус ибзианы издыруа ауаа зламаҷу ала. Ҳәарада, ажурнал «Алашара» аредакциаҿы уи дшыҷкәынӡаз днанагеит. Аха убас еиԥш ала аус еиҿикааит, убас еиԥш ала ажурнал аԥхьаҩцәа рыларҵәараҿы ианылоз аматериалқәа ракәзаап, убас еиҿикаауан, есааира ажурнал ихадоу журналны ишыҟаз, убас еиԥш иҟан, избан акәзар, ҵакылагьы зегь рыла ианылоз аматериалқәа еиуеиԥшым ажанрқәа, ҳәарада, рыла ажурнал еснагь иҭәын, иханарҭәаауан, ҳгәҭакқәа рацәан еицҳамаз ажурнал аганахьала, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аганахьала, избанзар, ара еилых-еилаҵа ҳамаӡамызт, зегьы уск ҳаицаҿын, ҳхеибарҭәаауа абас еиԥш ала ҳаҟан. Убри аҟнытә, даараӡа иаҳцәыуадаҩуп, сара хаҭала даараӡа исцәыуадаҩуп, абас иаҳзааигәаз ҳҩыза гәакьа иаалырҟьаны дахьҳаԥхаз. Аҩызара ҳаҭыр ақәиҵон, гәаартыла ацәажәара дазхиан, дхатәран, даамысҭашәан, абасоуп ишихцәажәо апоет аамҭак ицаныз иҩызцәа. Ҳҩыза бзиа, аӷьараҳәа аԥсуа ԥсҭазаара, ауаажәларратә ԥсҭазаара, алитературатә ԥсҭазаара иалагылаз ауаҩы, зҭәымҭа иҭагылаз, зегь рыла ҳзықәгәыӷуаз, еснагь арӷьажәҩас иҳамаз Анатоли Лагәлаа иаалырҟьаны иԥсҭазаара иалҵра зегьы ҳзы гәыхьуп. Ҳәарада, ари ҳаззыԥшӡамыз акәын, зынӡагьы ҳаззыԥшӡамыз, аха иҟоуҵарызеи, аԥсҭазаараҿы дасу иара иразҟы изԥҵәазар акәхап, ус ала иразҟы кьаҿхеит. Ҳәарада, ииасхьоу аамҭала Анатоли Лагәлаа иӡбахә аҳәара даара иаҳцәыцәгьоуп арҭ амшқәа рзыҳәан. Избан акәзар, уи иара ихаҭа убас дыҟан, убас аԥсҭазаара бзиа ибон, иара ирҿиара мацара акәӡамкәа, зехьынџьара ҳахьнеиуа, ҳахьааиуа, иубилеиума, конференциоума, фестивалиума, столгьежьума, иарбанзаалакгьы аӡәы ҳәа ҳзықәгәыӷуаз иакәын еснагь иажәа ишахәҭаз, ишҳәатәыз еиҿырцааны аҳәашьа иақәшәоз иакәын. Иҟаиҵаша акрыҟан, еиҭахгьы иаԥхьаҟа даара ирацәаны иҟан, урҭ зегьы нхеит. Ажәакала, сара изаҳауа зегьы ирзеиӷьасшьоит абас еиԥш арыцҳара ҳзааимгарц Анцәа иауазар, иара иԥсаҭа бзиахааит, ари даара ҳгәы ҭызшьаауа жәабжьуп. Сара хаҭала еиҭасҳәахуеит, исҳәо сҿамшәо сҟанаҵеит ари ахҭыс. Макьана, ишԥарҳәо, абри дыҟаӡам ҳәа сҳәашьа сцәыуадаҩуп. Мчыбжьык аԥхьа, мышқәак раԥхьа избоз ауаҩы, сзацәажәоз ауаҩы иахьеи уахеи ҭелла, егьыс ҳәа, ажәакала, даара исцәыхьанҭоуп аҳәара, ас еиԥш иҟоу ауаа Аԥсны акультуратә ԥсҭазаараҿы рхыԥхьаӡара маҷҩуп ирыцҳарахаз. Уи аҟынтәи ари даара цәыӡ дууп. Ҳа ҳус уи ауп, иҩызцәа, ҳара ҳкультура иара дахьынӡаҟаз иҵегьы ирҵауланы азнеира, аилкаара, иҭынха иҩымҭақәа иаԥиҵақәаз убырҭ ҳасаб рзура, реиҭаҭыжьра, ажәлар акультура рыларҵәара. Уи зегь ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, ҳәарада. Избанзар, иара иабиԥараҿы баҩхатәрала еицназго дыҟаӡамызт, маҷҩын. Ԥсабарала даара абаҩхатәра ӷәӷәа Анцәа илаиҵан дыҟан. Шамахамзар, ииҩыз рҿы иааирԥшит уи, аха иара ипланқәа злаҟаз ала, даара ирацәан игәы агәҭакқәа имаз, убырҭ рхьымӡеит, убриоуп зегь раасҭа сгәы иалоу, избанзар уи илшартә дыҟан, инагӡартә дыҟан, аҵыхәтәанынӡа аҩра даҿын. Уи имҵәаӡомызт атемақәа, асиужетқәа. Убасҟак абаҩхатәрала деибыҭан, ииҳәаша рацәан иҵегь, изымҳәаз рацәоуп. Ажәа ҟәанда иамеигӡоз Анатоли Ианкәа-иԥа аԥсуа сахьаркыратә литература иазаанижьит иааԥсара иалҵшәахаз ирҿиамҭақәа, ишьҭа ӷәӷәаны ианиҵеит ҳаԥсуа литература аҭоурых аҿы. Илагала хәы змам акы акәны иаанхоит ҳмилаҭтә рдоуҳатә культураҿы. Сҩызцәа игәыӷуа исзыԥшыз, еиқәтәаз сгәеисыбжь шышәныҩуа, исзымҳәаз ажәа сгәы иҭашыз, сызхьымӡаз сашәала сышәҵәыуа.